Hello and welcome to CSCP IAS Academy. I am Mrityunjay Sharma presenting you today's edition of our Current Affairs News and Analysis program. আজি হল 29 October 2024. So আজিৰ important news খিনি আমি চাই লওঁ. So before I begin, I would like to request you to join our WhatsApp group and also our যোনটো আমাৰ Telegram group আছে so that you get updated. আমি interview guidance program already launch কৰিছো, so please avail the opportunity free of cost যাতে আমি নিজকে নিজে interview কাৰণে যাতে আমি সাজু কৰি তুলিব পাৰো. So all of you who are cleared mains, all are welcome to appear in our interview guidance program য'ত through এটা mentorship এটা পোৱা যাব or feedback এটা আমি দিম that what all improvements are required for interview guidance for interview purpose. Fine. So আজিৰ প্ৰথম নিউজটো হ'ল আমাৰ সেন্সাস 2025, that is মানে সেন্সাস কৰিম বুলি নিউজ এটা ওলাইছে গভৰ্ণমেণ্টে 2025ত অহা বছৰত সেন্সাস আৰম্ভ কৰিব, কাৰণ নৰ্মেলি আমি জানো যে 10 বছৰ মূৰে মূৰে সেন্সাস হয়, সেইটো এটা নিউজত আহিছে কি হয় চাম. সেৰিকালচাৰ পটেনশিয়েল ইন দ্য নৰ্থ ইষ্টাৰ্ণ ৰিজন. নেক্সট ইজ ম্যানমাৰ চিভিল ৱাৰ এণ্ড ৰেজিষ্টেন্স অফেন্সিভ, সেইটো এটা নিউজ আৰ্টিকেল আহিছিলে নেইবাৰিং কাণ্ট্ৰিৰ পৰা. FinMin, that is Finance Ministry, flagged softer urban demand factory output. Hetu eta important news ami sam. Aru UN report urgent action required to cut emissions. So carbon emissions. Tasat ketaman pre facts kisuman ase. So let's begin with our first news. So census juntu amar hobo karone goe hetu conduct koribo government 2025 ot. COVID-19 কাৰণে যোনটো নৰ্মেলি আমি কৈ আছো যে প্ৰত্যেক 10 বছৰ সেন্সাস হয়, 1951 পৰা ৰেগুলাৰলি সেন্সাস এনেকৈ পেলাই হৈ আছে, বাট যিহেতুকে 2020-21ত কোভিডৰ আক্ৰান্ত হৈ গ'ল, চ' সেইকাৰণে সেন্সাস কৰিব পৰা নগ'ল. ত' সেইটো এটা ডাঙৰ এক্সাৰচাইজ যোনটো ৱৰ্ল্ডত চবতকৈ ডাঙৰ এক্সাৰচাইজ বুলি কোৱা যায় ইণ্ডিয়াত যোনটো হয় ডেটা কালেক্ট কৰিবৰ কাৰণে. ত' 2025ত এতিয়া গভৰ্ণমেণ্টে কৈছে যে সেন্সাস কণ্ডাক্ট কৰিব. Due to COVID-19 pandemic, India's 2021 census was delayed, disrupting the decadal pattern of census activity. So, प्रत्येक 10 বছৰত কিমান খিনি ইমপ্ৰুভমেন্ট হৈছে, কিমান পপুলেশ্যন গ্ৰোথ হৈছে, ইনকাম কেনেকুৱা, এইখিনি গোটেই বস্তুটো কোনে কি ইউটিলাইজ কৰি আছে পাৰ কেপিটা ইনকামৰ পৰা আদি কৰি পেলাই সেই ইনফৰমেশ্যনটো আমি এতিয়াও পোৱা নাই, কাৰণ কিয় 2021ৰ যোনটো census সেইটো হোৱা নাছিলে. Census exercise and National Population Register update are expected to begin in early 2025. So National Population Register আৰু ইফালে Census exercise দুইটা 2025ৰ beginning-ত আৰম্ভ হ'ব আৰু হেতু 2026ত গৈ পেলাই পাবলিশ কৰিব বুলি গভৰ্ণমেণ্টে অলৰেডি কৈছে. এতিয়া প্ৰপাৰলি ফৰ্মেলি এনাউন্স কৰা নাই, বাট হেতু এটা অথেন্টিক নিউজ এটা আহিছে যোনটো পেপাৰটো আহিছে. So India's census traditionally every 10 years since 1951, যোনটো আমি ক'লো 1951ৰ পৰা প্ৰত্যেক 10 বছৰতে সেন্সাস হৈ আছে. 2025ত যদি হয় তেতিয়াহ'লে সেই গোটেই চাইকেলটো অলপমান চেঞ্জ হৈ যাব. এনে নৰ্মেলি প্ৰত্যেক 2000 মানে 1ৰ পৰা 10লৈকে যোনটো সেন্সাস যোনটো ডেকেড হয় সেনেকে পেলাই সেন্সাস হৈ আছে. এইবাৰ মাজতে হ'ব যদি তেতিয়াহ'লে সেই চাইকেলটো অলপ চেঞ্জ হৈ যাব, 2025ৰ পৰা 35লৈকে গুচি যাব. No decision on caste census yet, though parties like Congress and RJD are pushing for it to assess OBC population. So এতিয়া caste census অক লৈ পেলাই কেনেকুৱা কিবা ক্লজ থাকিব নেকি সেইটো এতিয়া গভৰ্ণমেণ্টে সেনেকৈ পেলাই কোৱা নাই. Article 82 mandates seat adjustments based on census data. Southern states fear a reduction in parliamentary seats due to differing population growth rate. So already আৰু এটা নিউজ আহিছে যে সাউথ ইণ্ডিয়াত পপুলেশ্যন ট্ৰেণ্ডটো অলপমান শ্ল' হৈছে. So সেইকাৰণে যদি সেনেকুৱা হয় তেতিয়াহ'লে সিট যোনটো এডজাষ্টমেণ্ট কৰিব লগা হ'ব পাৰে ইন দ্য নেক্সট ইলেকশ্যনছ. Leaders advocate for acknowledgement of their lower population growth, arguing it should not lead to reduced representation. So southern states or সেইটো এটা কনচাৰ্ণ. লিডাৰ্ছে কৈছে যাতে সিট ৰিডাকশ্যন যাতে নহয়. Registrar General কৈছে proposes 31 questions potentially including caste tribe data. So Registrar General 31টা কুৱেশ্যনৰ ফৰ্মেট এটা দিছে যে কাষ্ট সেন্সাস যেতিয়া হ'ব এই 31টা কুৱেশ্যনৰ ওপৰত বেছ কৰি পেলাই যাতে কুৱেশ্যন সোধা যায়. Delay affects policy making and representation. Decision on caste census and delimitation should shift socio-political dynamics. So যদি এটো ডিলে হয় তেতিয়াহ'লে
obviously policy making ot eta kheli meli eta hoy policy making ot digdari hoy aru plus representation to ami bhalke gom na pao comprehensive process to collect demographic, economic and social data of all persons at a specific time is what is called as the census. So the definition, largest administrative exercise in India boli dhora hoy etu conducted kune conduct kore etu nodal ministry kuntu hoy nodal ministry hoy conducted by the office of the registrar general and census commission, ministry of home affairs. So কেটা প্ৰিলিমছ ত সুধি দিয়ে যে সেন্সাস কোনটো মিনিষ্ট্ৰীয়ে কৰে সো সেন্সাস মিনিষ্ট্ৰী অফ হোম এফেয়াৰ্ছৰ আন্ডাৰ অফিস অফ দ্য ৰেজিষ্ট্ৰাৰ জেনেৰেল এণ্ড সেন্সাস কমিশ্যন আছে সেই অফিসটোৱে কৰে মানে মিনিষ্ট্ৰী ক'ব গ'লে হোম এফেয়াৰ্ছ লিগেল বেকিং কি হয় সেন্সাস এক্ট 1948 ত পাছ হৈছে অলৰেডি ইউনিয়ন সাবজেক্ট আন্ডাৰ আৰ্টিকল 246 আৰ্টিকল 246 ত ইউনিয়ন লিষ্টৰ আন্ডাৰত হেতু অলৰেডি সেন্সাস এক্ট পাছ হোৱা গৈছে এন্ট্ৰি 69 7 শেডিউলত আছে হেতু confidentiality guaranteed by the Census Act 1948 inaccessible even to court. So courteo hetu bostu gom na pae ba hetu completely hetu secret ba hetu guaranteed by the Census Act inaccessible jate hetu secret rakha jay information data source largest statistical source on India's population. So hetu gute census data to India population or eta largest juntu sobotke largest data bank boli ko paro ami কাৰণ কিমান মানুহ কোড আছে কিমান ল্যাঙ্গুৱেজৰ কেনেকুৱা ৰিলিজনৰ কিমান কি বুলি কয় যেনেকে ইনকাম লেভেলৰ পৰা আদি কৰি পেলাই লিটাৰেসি ৰেটৰ পৰা আদি কৰি পেলাই মেল কিমান ফিমেল কিমান এই গোটেই আসপেক্টখিনি সেন্সাসৰ ডেটাত ইনক্লুডেড হৈ থাকে হেতুৰ পৰা আমি গোটেই পপুলেশনৰ যে ডেমোগ্ৰাফিক ডিভিডেন্ড যে পপুলেশনৰ যে ক্যাৰেক্টাৰিষ্টিক হেতু আমি বুজিব পাৰো গভৰ্নেন্স ইউজ অফ পলিসি প্ল্যানিং এণ্ড ইভ্যালুয়েশন সো পলিসি বনাবৰ কাৰণে প্ল্যানিংৰ কাৰণে ইভ্যালুয়েশনৰ কাৰণে হেতু আমাক লাগে সেই ডেটাটো লাগে ডিমাৰ্কেশন বেসিস ফৰ কনস্টিটুৱেন্সি এলোকেশন সো কনস্টিটুৱেন্সি এলোকেশনৰ কাৰণে যত পপুলেশন বেছি আছে অবভিয়াসলি ৰিপ্ৰেজেন্টেশন বেছি হ'ব লাগিব তো হেতু ডিমাৰ্কেশনৰ কাৰণে লাগে বিজনেস প্ল্যানিং সাপোৰ্টস বিজনেস এক্সপানশন সো কোড কেনেকে বিজনেস ৰিলেটেড এক্সাৰসাইজ কৰিব লাগিব হেতু গুটে প্ল্যানিংৰ ওপৰত ডিপেন্ড হৈ আছে historically যদি আমি চাও তেতিয়া হলে ঋগ্বেদ অৰ্থশাস্ত্ৰ এনে আকবৰী included population count so ঋগ্বেদৰ population counter mention আছে অৰ্থশাস্ত্ৰ কৌটিল্য যোনটো লিখিছিলে যোনখন কিতাপ তাতো আছে এনে আকবৰী included also the population counts pre independent 1824 ইণ্ডিয়াত population counting যোনটো সেন্সাস হেতু আৰম্ভ হৈছিলে 1830 ডেকাত হৈছিলে 1872 ফাৰ্স্ট non synchronous census আৰম্ভ হৈছিলে বুজিছো তো কব গলে 1881 পৰা আমাৰ synchronous census আৰম্ভ হৈছে প্ৰপাৰলি মানে ডেকেডেল টাইপৰ প্ৰত্যেক 10 বছৰ হৈ আছিল notable censuses 1921 great divide বুলি কোৱা যায় population decline due to flu pandemic 1921 ত ইণ্ডিয়াত বহুত মানুহ মৰিছিলে ইনফ্লুয়েঞ্জা হৈছিলে আৰু সেই কাৰণে হেতু গ্ৰেট ডিভাইড বুলি কোৱা যায় তাৰপিছত 71 ত যোনটো এডেড ফাৰ্টিলিটি ডেটা to 1971 ত এড কৰা হৈছিল 1991 ত ৰিভাইজ লিটাৰেসি ডেফিনিশন টু এজ 7 প্লাস সো 7 প্লাসত 7 প্লাসৰ পৰা লিটাৰেসি ডেটা টু লোৱা গ'ল হেতু এটা চেঞ্জ এটা আনিল 1991 ত তাৰপিছত 2001 ত ডিজিটাল ডেটা প্ৰসেসিং উইথ ICR তো ডিজিটাল ডেটা প্ৰসেসিং আৰম্ভ হ'ল আকৌ আমাৰ 2001 ত আকৌ 11 ত ফাৰ্স্ট সেন্সাস ৰেকৰ্ডিং ডেটা ফৰ EAG states population trends so 2021 first digital census with self enumeration so এতিয়া যোনটো 2021 census যোনটো 25 ত হ'ব হেতু কি হ'ব self enumeration option এটা থাকিব বুজিছো so this is the important what is the new timeline cycle for India's census traditionally conducted every 10 years since 1951 so নতুন timeline to কি হ'ব the options are given here you can take the correct answer and put it in a comment box Next, to our important news, I say it was sericulture potential in the northeastern region. So, Union Minister of State for External Affairs and Textile, Pabitra Margarita, the Union Textile Minister for State, commended the northeastern sericulture sector for its economic impact and employment generation. So, আমি জানো যে মুগা আৰু এৰি আৰু পাট মুগাৰ যোনটো ইয়াৰে ইণ্ডাষ্ট্ৰি হেতু বহুত ডাইভাৰ্স হয় Assam is the only state which produces not only in the country but also in the world all the 4 varieties of silk যোনটো আমি মুগা এৰি তাৰপিছত মালবাৰী আৰু ইফালে টাছাৰ এই চাৰিটা সিল্ক ভেৰাইটি অকল অসমে প্ৰডিউস কৰে
সেইটো এটা ডাঙৰ ক্ৰেডিট যোনটো আমি ল'ব পাৰোঁ তো মুগা এৰি চিল্কৱাৰ্ম চিড অৰ্গেনাইজেশ্যন মেছো অলৰেডি আছে ইন গুৱাহাটী so industry growth sericulture has evolved into a thriving industry in northeast India so sericulture has evolved into a thriving industry collaboration emphasis on collaboration efforts between central and state governments to enhance silk industries growth so center আৰু stateৰ collaborationৰ already discussion চলি আছে our one of our own person from ইয়াৰে আমাৰ পবিত্ৰ মাৰ্ঘৰিটা তেওঁ মানে central minister হয় of textiles so সেইকাৰণে we will get more help in this process so climate resilience meso is exploring expanding muga culture to cooler regions like Kalimpong in West Bengal and Uttarakhand to combat climate change effects on silk production so আমি কি কৈছো নৰ্মালি যোনটো অসমৰ ক্লাইমেট সেইটো মুগাৰ কাৰণে বেষ্ট বুলি ধৰা যায় মুগা পলু যোনটো সেইটো আমি জানো যে গোলাঘাটৰ পৰা ম্যাক্সিমাম আহা এটা আমি ফালকুছি মেনচেষ্টাৰ অফ আসাম বুলি কোৱা যায় সো সেই মুগাটোৰ কাৰণে এতিয়া যেহেতুকে ইয়াৰে টেম্পাৰেচাৰ অলপমান গৰম হৈ গৈ আছে নৰ্মালি কি হয় মুগাৰ যোনটো সূতা সেই তলত ময়েশ্চাৰ লাগিব অলপমান ময়েষ্ট হৈ থাকিলে যোনখিনি জায়গা অলপ ময়েষ্ট থাকে সেইখিনি ভাল যদি অলপ ড্ৰাইনেছ আহি যায় টেম্পাৰেচাৰ বাঢ়ি যায় তেতিয়ালে সূতাডাল বহুত ছিঙি যায় বহুত ফ্ৰেজাইল হয় আৰু সেই কাৰণে ইয়াতে ময়েষ্ট ক্লাইমেট কাৰণে এই গুটেই পাট মুগা এৰিৰ যোনটো ইণ্ডাষ্ট্ৰি সেইটো ইয়াতে সাস্টেইন কৰে এতিয়া যদি গ্লোবাল ওয়াৰ্মিংৰ কাৰণে সেইটো এটা ৰিস্ক আছে তেতিয়াহলে আমি সেই মুগাৰ ইণ্ডাষ্ট্ৰিটো অলপমান ডাইভাৰ্সিফাই কৰিব লাগিব সো সেই কাৰণে উত্তৰাখণ্ডত আৰু কালিম্পং ৱেষ্ট বেংগলত অলপমান শিফট কৰাৰ কাৰণে এটা প্ৰচেষ্টা চলি আছে seed production efficiency Margherita urged improvements in seed production efficiency to meet the national demand for muga and eri silk so yate already map এখন আমি কম্পাইল কৰিছো so yate already দেখুৱা হৈছে গ্ৰীন কালাৰৰ যোনখিনি এৰিয়া সেইখিনি মালবাৰী সিল্ক যোনটো আমি কৈছিলো সবতকে বেছি যোনটো প্ৰডিউস হয় সেইটো হল মালবাৰী আৰু ইয়েলো কালাৰৰ যিখিনি হয় ডাৰ্ক ইয়েলো এখিনি টাসাৰ সিল্ক প্ৰডিউস হয় ব্লু কালাৰৰ খিনি এৰি হয় আৰু যিখিনি একদম লাইট ইয়েলো কালাৰ বা ফ্লোৰেসেন্ট লাইট সেইখিনি মুগা সো মুগা অকল এখিনতে আছে বাকি মালবাৰী আৰু টাসাৰ বাকি বিলাকত আছে আৰু অলপমান পিংক কালাৰ যিখিনি আছে এটো ওক টাসাৰ সিল্ক সো ওক টাসাৰ সিল্কটো যিখিনি অলপমান হিলি এৰিয়া কাৰণ ওক গছডাল প্লেন এৰিয়াত পোৱা নাযায় হেনেকে ওক টাসাৰ বুলি কোৱা যায় সেইখিনি অলপমান হিলি ৰিজনখিনি পোৱা যায় বাট মুগাখিনি অকল অসমতে পোৱা যায় সবতকে বেছি পোৱা যায় যোনটো মালবাৰী আৰু ওয়াৰ্ল্ডত হেনেকে পালে মালবাৰীত চাইনাই ডমিনেট কৰে তো এখন মেপৰ পৰা আমি ভালেখিনি আইডিয়া লব পাৰো what specific type of silk is meso focused on supporting so mulberry tassar muga eri kosa mulberry or tassar eri so you can take the correct answer and put it in a comment box third news into hitu amar neighbor that is Myanmar opra ahise Myanmar civil war and resistance offensive ami janu je bahut din hol Aung San Suu Kyi তেওঁলোকৰ ডেমোক্ৰেটিক লিডাৰ তেওঁক হাউস অ্যারেস্ট কৰি পেলাই মিলিটাৰী ৰিজিম চলি আছে এটা হে মিলিটাৰী ৰিজিমৰ এগেইনষ্টে আকো কিছুমান গ্ৰুপস থিয় হৈ উঠিছে আৰু লাষ্ট এক বছৰ মানৰ পৰাই তাতে ভালেখিনি গুলিয়াগুলি চলি আছে অলপ আনৰেষ্ট এটা হৈ আছে আৰু হেতু আমাক নৰ্থ ইষ্টতো এফেক্ট কৰে প্লাস আমাৰ যোনটো কালাদান মাল্টি মডেল প্ৰজেক্ট যিখিনি সিটৱে পৰ্টৰ পৰা যোনটো সিটৱে পৰা পালেটৱালৈকে যোনখিনি ৰাস্তা আছে আহে সেইখিনি ৰাস্তা যোনটো চীন হিলছৰ পৰা আহে চীন ৰিজনৰ পৰা যিখিনি আহে ৰাখাইন ষ্টেট বুলি যোনটো কোৱা যায় ৰাখাইন তলত আছে তাৰ ওপৰত চীন সেইখিনি পৰা অলপমান আমাৰ ডিস্টাৰবেন্স এটা ক্ৰিয়েট হৈ আছে থ্ৰু মিজোৰাম তো Myanmar has been in turmoil since the military coup in February 2021 February 2021 তে military coup এটা হৈছিলে which overthrew the elected government of Aung San Suu Kyi Aung San Suu Kyi তেওঁ elected তেওঁ prime minister asile তেওঁ overthrow কৰি পেলাই this has led to intensified conflict between the military Tatmadaw বুলি কোৱা যায় Myanmar so Tatmadaw and various ethnic and pro-democracy resistant groups. So pro-democracy resistant groups বুলি এই গ্ৰুপ বিলাকে নিজকে কয় resistant groups তাতে বহুত কেটা পাৰ্টি আছে বহুত কেটা গ্ৰুপ আছে PDF Arakan Army Tang National Liberation Army launched operation in 1027 so gaining significant territory so 1027 area মানে significant territory gain কৰিছে Tatmadaw response to কি হয় Tatmadaw মানে যদি Myanmar army
Despite backing from Russia and China, Myanmar's military struggles to hold strategic areas. So এতিয়া ইণ্ডিয়াৰ কাৰণে এটা ডাঙৰ ইস্যু হৈ যায় যে ইফালে চাইনাও ছাপোৰ্ট কৰি আছে মিলিটাৰী জুণ্টাক চ' সেইকাৰণে এই যোনটো কাজিয়া লাগি আছে ইণ্ডিয়াৰ কাৰণে এটা খেলি মেলি অলপমান হৈ যায় কাৰণ কিয় নৰ্থ ইষ্ট ইজ অলৰেডি এ ফ্ৰেজাইল এৰিয়া আমি জানো আমাৰ ইয়াতেও ইনচাৰ্জেণ্ট গ্ৰুপছ আছে চ' সেইখিনিও আমি অলপমান চম্ভালিব লাগিব তো এলায়েন্সেছ ethnic and pro-democracy forces unified against the military. So military against the gutei group bilake unitedly ako lagi ase response di ase. Territorial control resistance hosts large areas especially in Shan, Rakhine, Kaya and Kain states. So ami map ot dekham etia conscription Tatmadaw enlisted 30,000 new troops in 2024. So Tatmadaw ba Army already 30,000 নতুন troops 2024 prepare কৰিছে preparing a counter offensive যাতে এই গুটে গ্ৰুপ বিলাকৰ লগতে তেওঁলোকে এটা counter offensive দিব পাৰে foreign support military backed by Russia and China so military কোনে back কৰি আছে Russia আৰু China global concern কি হয় limited prospects for Tatmadaw's control restoration so already বহুতখিনি এৰিয়া যদি আমি চাওঁ এখন হল মিয়ানমাৰৰ map সাউথৰ এখিনি হল ৰাখাইন প্ৰভিন্স এটা সিটৱে পোৰ্ট এটা আছে যোনটো আমাৰ কাৰণে বহুত ইম্পৰ্টেন্ট কাৰণ কিয় এইফালৰ পৰা কলকাতাৰ পৰা বেংগলৰ পৰা কলকাতাৰ পৰা সিটৱে পোৰ্টলৈকে আমি শিপিং ৰুট এটা কানেক্ট কৰিছো অলৰেডি আৰু বাকি সিটৱেৰ পৰা কালাদান নদী এটা আছে আৰু সেই কালাদান নদী দি নাৱে দি আমি আহি পেলাই এখিনতে আমি যোনটো পালেটুৱা বুলি কয় এটা জায়গা আছে মিয়ানমাৰত পালেটুৱাৰ পৰা জোৰামপুই মিজোৰামত আছে পালেটুৱাৰ পৰা জোৰামপুইলৈকে ট্ৰেইন লাইন এটা সেট কৰা আৰু ৰোডৱেজ সেট কৰাৰ কাৰণে আকৌ জোৰামপুইৰ পৰা আমি শিলচৰলৈকে যোনটো অসমত আমি ট্ৰেইন লাইনেদি কানেক্ট কৰা হেনেকে মাল্টি মডেল ট্ৰান্সপোৰ্ট বুলি কোৱা যায় কালাদান মাল্টি মডেল ট্ৰান্সপোৰ্ট অন দ্য বেচিছ অফ দ্য ৰিভাৰ কালাদান ইম্পৰ্টেন্ট নদী যোনটো মাজে মাজে গুচি গৈছে মিয়ানমাৰৰ সেইটো হ'ল ইৰাৱতী ৰিভাৰ সো ইৰাৱতী ৰিভাৰ এটা যোনটো সবকে ডাঙৰ নদী মিয়ানমাৰৰ So, এখিনি হল ইয়াংগুন যোনটো আগৰ ওল্ড ক্যাপিটাল আছিল এতিয়া নেপিদাও তো এতিয়া নতুন যোনটো ক্যাপিটাল মিয়ানমাৰৰ মান্ডালে is a very populated area so সাউথৰ এখিনি এৰিয়া যত সবতকে বেছি কাজিয়া লাগি আছে এতিয়া মিয়ানমাৰ আৰু দা হেৰিৰ লগত এই গ্ৰুপ কেটাৰ লগত আৰু সেইকাৰণে মিজোৰামৰ হেৰিত কানেক্টেড হৈ আছে এখিনি তলেদি ইফালে আকৌ যোনখিনি ৰোহিংগিয়া ইস্যুজ হেতু মাইগ্ৰেশন চলি আছে সো হেতু এটা ডাঙৰ হিউম্যানিটেৰিয়ান ক্ৰাইসিস এটা চলি আছে নৰ্থ ইষ্টৰ এখিনি এৰিয়া চাইনাৰ যিখিনি ডমিনেট আছে তো ইয়াতেও বহুতখিনি এৰিয়া এই ৰিবেল গ্ৰুপছ খিনিয়ে কভাৰ কৰিছে এতিয়া মিলিটাৰী জুণ্টা আসামতে তেওঁলোকৰ আণ্ডাৰত খালি নেপিটাওৰ আশেপাশে সেন্ট্ৰেল যিখিনি এৰিয়া সেইখিনি আশেপাশে অলপমান জায়গা কন্ট্ৰোলত আছে বাকি তেওঁলোকে নিজৰ কন্ট্ৰোল হেৰাই পেলাইছে টু দিস গ্ৰুপছ So, Kaladan multimodal transit transport project aims to connect which Indian seaport with Sitwe port in Myanmar? So, you can take the correct answer and put it in a comment box. Ako manat pelai dibo khujছো that VAJRA ami course eta launch korisu yate complete APSC aru UPSC batch ami prelims mains aru interview loke guidance or karone ami recorded class di asu yate recorded format অকল 2100 টাকাতে সো মিনিমাম ফিজতে আমি সবকে ৰেকৰ্ডেড ফৰ্মেটত আমি প্ৰিলিম আৰু মেইনছৰ গুটেই সিলেবাস খিনি দি আছো প্লাস মেইনছলৈকে ইন্টাৰভিউ লৈকে ইয়াতে গাইডেন্সৰ হেৰি আছে প্ৰভিজন আছে সো ইউ ক্যান জয়েন দিস ব্যাচ as soon as possible. Next news to hol amar FinMin flags softer urban demand factory output. So finance ministry ki koise that it has raised concern raised koise about slowing demand in urban area demand in terms of everything has gone slow and moderation in industrial activity. So industrial activity khini ki hoise olopan jehete demand komi goise so industrial activity olopan slow hoi goise September economic review juntu ulaise already government of India according to that highlights declining consumer sentiments especially in cities despite a stable overall GDP growth forecast. So already bahute even World Bank IMF stable GDP forecast korise India but tothapitu September mahot juntu customer juntu sentiment hetu olopan negative ba hetu olopan mane sarcastic hoy asile aru apprehensive hoy asile aru hekane declining consumer sentiments or karone
যোনটো সিটি এৰিয়াত মোষ্টলি তাৰে গ্ৰোথটো কমি গৈছে Economic growth projected 6.5 to 7% for financial year 2024-25. So already growth projected kiman hoy 6.5 to 7%. Economic Advisory Council of bare hint di ase 7% growth rate at least 24-25 at hobo. Urban versus rural demand. So urban demand decline hoy ase, especially in vehicle sales. So vehicle sale out all of demand to comma dekha goise. Rural area resilient হৈ আছে due to favorable monsoon. So monsoon ঠিকে আছিল এবাৰ সেই কাৰণে rural area যোনটো demand হেতু ঠিকে আছে supporting economic. So rural area economic activity ঠিকে লৈছে এটো mostly urban area concern এটা raise কৰিছে vehicle sale decline হোৱা বুলি এটা impact এটা পৰিছে তো contraction across all categories two wheelers 1.2%, three wheelers 7.3%, commercial 1.2% or passenger vehicles 2.7% or decrease hoise caused by weak consumer sentiment and high borrowing costs. So high borrowing costs into loan lower into interest rate to basic karne alapan komi hoise. Factors behind urban demand slowdown key factor kihor karne hoise cautious spending alapan pessimistic hopelai customer spending to alapan slow hoise housing sales decline. So it was second or above normal rainfall. So बहुत बेसी urban area clogging हुए तो हेतु ऐता डाउन issue तो above normal area हेतु above normal rainfall होले urban area करना बेहद है but rural area करना it is good for agriculture it is good. Industrial output slowed recently mirroring urban demand trends. So hey जितना demand तो कमी जाए जितना आपको production तो इफालों पर कमी जाए shrink हो जाए so ही कारण industrial demand तो लहे कमी होइसे especially in the September month. So policy stance ki hoy finance ministry is monitoring trends remains hopeful for rural demand to balance out. So etia finance ministry koise je rural demand to thike ase so maybe rural demand ta etu buffer out kori dibo jontu trend jontu slow demand jontu in the urban area jontu hoise. Economic implications ki hoba pare yare urban demand softness may impact growth boosting consumer confidence and reducing borrowing cost could help. So borrowing cost to jodi olapan komai diba pare mane jontu bankor jontu interest rate jodi olapan komai diba pare from government's point of view tetia hale olapan borrowing to besi hole olapan boost up pabo tetia demand to olop increase hobo tetia production o bahibo. So in H1 2024 quarter 1 that is 2024-25 which category saw the highest contraction in vehicle sales in India? Two wheelers, three wheelers, passenger vehicles or tractors? So take the correct answer and put it in our comment box. Next news to hold our UN report urgent action required to cut emissions. So United Nations ek koise je 1.5 degrees into our Paris Convention or according to 1.5% degree Celsius or under jeta thakibo lage hey target to ami meet korar etio bahut kini kam baki ase. A recent United Nations report highlights the inadequacy of current climate policies to meet the 1.5 degrees Celsius warming target by 2035. So inadequacy of current climate policies বুলি কৈছে so এতিয়া যোনবিলাক policy আমি লৈ আছো সেই policy মতেদি প্ৰত্যেকখন country কাৰণে অকল এই যেটো 1.5 ডিগ্ৰী লৈকে যেটো ৰেষ্ট্ৰিক্ট কৰাটো 2035 লৈকে হেতু পসিবল নহব বুলি United Nations এ কৈছে warning that a drastic 60% reduction in emission is needed. 60% reduction lagibo for all the countries by 2035. Jate ami hetu carbon emission to ami limit koribo paro. Fine. Record greenhouse gas levels. Carbon dioxide release 420 parts per million in 2023, highest in millions of years, with temperatures and sea levels previously much higher at similar levels. So সাগৰৰ টেম্পারেচারটো বাঢ়ি গৈছে ওভারঅল গুটে পৃথিবীৰ টেম্পারেচারটো বাঢ়ি গৈছে ইন মিলিয়নস অফ ইয়ার্স লাখ বছৰৰ ভিতৰত এতিয়া মানে বহুতখিনি হাই টেম্পারেচার দেখা গৈছে পৃথিবীৰ সো হেতু এটা ডাঙৰ ৰিস্ক হিউম্যান এন্ড ন্যাচারাল কন্ট্রিবিউশনস পারসিস্টেন্ট ফসিল ফুয়েল এমিশনস যোনটো আমি কওঁ কন্টিনিউয়াস যোনটো ফসিল ফুয়েল এমিশনৰ কাৰণে হেতু হৈছে ভেজিটেশন ফায়ার্স সো ওয়াইল্ড ফায়ার্স বুলি যোনটো কোৱা যায় বা যেনেকৈ স্টাবল বাৰ্নিং কৰোঁ আমি পাঞ্জাব হাৰিয়ানা যেনেকৈ খেতি নৰাবিলাক যেনেকৈ জ্বলাই দিয়ে এইটো টাইমত আকৌ নেক্সট খেতিৰ কাৰণে তো সেইটো হ'ল ভেজিটেশন ফায়াৰ্স বুলি কোৱা যাব পাৰে নহয় বা এগ্ৰিকালচাৰেল ফায়াৰ আৰু এনো নৰ্মালি ভেজিটেশন ফায়াৰ বুলি ক'লে ফৰেষ্ট ফায়াৰো আহি যাব
and reduced forest carbon absorption, raised carbon dioxide level. ইফালে গছ কাটি আছো, জংগল কমি গৈছে, সো সেইকাৰণে যিখিনি জংগলে বা যিখিনি গছে কাৰ্বন ডাই অক্সাইড এবজৰ্ব কৰিলে হয় সেই গছ কেইডালো নাই। সো ইফালে কাৰ্বন ডাই অক্সাইড বঢ়াই আছো আৰু যোনে অক্সিজেন দিলে হয় গছ কেইডাল, সেই গছ কেইডালো নাই আৰু কাৰ্বন ডাই অক্সাইড এবজৰ্ব কৰিব পৰা সেই গছ কেইডাল নাই। সো সেইটো এটা ডাবল ৱেমি বুলি যোনটো কোৱা যায়। সো সেইকাৰণে বহুত কুইকলি কাৰ্বন ডাই অক্সাইড বাঢ়ি গৈছে। Methane spike mainly from natural wetlands due to warmer, wetter La Nina conditions. So, ইফালে La Nina condition plus ইফালে wetlands যিবিলাক থাকে, দীপৰ বিল, সোণবিল, জোনবিল ইমান আছে, সেইখিনিৰ পৰা বোকাবিলাকৰ পৰা মিথেন প্ৰডাকশ্যন হয়। সো মিথেন স্পাইক হৈ আছে। Rising carbon dioxide may trigger feedback loops where warming ecosystems release even more greenhouse gases. So, এইটো এটা vicious cycle এটা হৈ যাব পাৰে কাৰ্বন ডাই অক্সাইড বঢ়াৰ কাৰণে। আকৌ সেইটো এটা ডাঙৰ এটা vicious cycle হৈ যাব পাৰে। Long lasting carbon dioxide effects due to carbon dioxide long atmospheric life, today's temperature levels could persist for decades even with emission cuts. So carbon dioxide gas to এনেকুৱা লাইফ ইয়াৰ যোনটো লংজিভিটি, লাইফ স্পেনটো বহুত লম্বা, প্লাছ এইটো সোনকালে ডিগ্ৰেড নহয়। সো সেইকাৰণে যদি আমি ইমানখিনি কাৰ্বন ডাই অক্সাইড অলৰেডি প্ৰডিউচ হৈ গৈছে যে এতিয়াও যদি আমি ফসিল ফুয়েল বন্ধও কৰি দিওঁ তেতিয়াও কাৰ্বন ডাই অক্সাইড সাফিচিয়েণ্ট পৃথিৱীত থাকি যাব। প্লাছ কাৰ্বন ডাই অক্সাইড এটা ভাৰী গেছ হয়, তো ওপৰলৈ গুচি নাযায়। সো সেইকাৰণে তলতে থাকে আৰু তলত থাকে কাৰণে আমাক হেঁচি ধৰাৰ নিচিনা হয়। সো সাফোকেশ্যন হয়। তো সেইকাৰণে টেম্পাৰেচাৰ আৰু বেছি বাঢ়ি যায়। ঠিকে আছে। সো according to UN report, how much emission reduction is required by 2035 to meet the 1.5 degrees Celsius target? So the option is there, and you can take the correct answer which we have just discussed and put it in our comment box. Prefacts ketaman loi aisu ami, that is Nature Conservation Index 2024. So India's performance ranked 176 with a low score of 45.5 out of 100. So performance, India's Nature Conservation Index. So obviously Nature Conservation Index ot ami bahut low hoy asu. India's যোনটো ফৰেষ্ট কাভাৰ সেইটো হাৰ্ডলি লাইক 21% বা 22% আণ্ডাৰতে আমি আছোঁ, 23% আণ্ডাৰত আমি আছোঁ। তো সেইটো বহুত কম হয় ফৰ এ পপুলেটেড কাণ্ট্ৰি লাইক ইণ্ডিয়া। তো সেইকাৰণে আমাৰ মেজাৰ্ছ 4 পিলাৰ্ছ এবাউট দ্য ইণ্ডেক্স: protected area management, biodiversity threat mitigation, governance in conservation, আৰু ইফালে future natural resource trends. So এইকেইটা চাৰিটা ফেক্টৰ যিহৰ ওপৰত নেচাৰ্ছ কনজাৰ্ভেশ্যন ইণ্ডেক্স সেট কৰা যায়। টপ পাৰফৰ্মাৰ্ছ কোন হয়? লাক্সেমবাৰ্গ, নৰ্থ ৱেষ্টাৰ্ণ সৰু কাণ্ট্ৰি হয় ইউৰোপৰ। এষ্টনিয়া আছে, ইষ্টাৰ্ণ ইউৰোপৰ এখন সৰু কাণ্ট্ৰি হয়। ডেনমাৰ্ক আছে, ranked highest with countries like Zimbabwe and Costa Rica also in the top 10. So Zimbabwe এখন বহুত গৰীব কাণ্ট্ৰি হয়। জিম্বাবৱে এখন আৰু ইফালে কষ্টা ৰিকা সাউথ আমেৰিকাৰ এখন সৰু কাণ্ট্ৰি হয়। এহেঁতো মানে টপ 10ত আছে, বাট আমাৰ ইণ্ডিয়াৰ ৰেংকিং হ'ল 176। চ' আমি এনভাইৰনমেণ্টেলি আমি বহুত কাম কৰিব লগা এতিয়াও আছে। নেক্সট হ'ল আমাৰ বৰদৈবাম বিলমুখ বাৰ্ড চেংচুৰী। So Assam's Bordoibam Bilmuk Bird Sanctuary now faces an alarming biodiversity crisis with avian diversity plummeting by over 70%. So Bordoibam Bilmuk Bird Sanctuary এখন আছে ধেমাজি আৰু লখিমপুৰ ডিষ্ট্ৰিক্টৰ মাজতে পৰে। আৰু আগতে এইখন নাছিলে, আগতে কিন্তু সুবনশ্ৰী নদীৰ কাভাৰতে আছিলে। তাৰপিছত সুবনশ্ৰী নদী অলপমান হেৰিটো কোৰ্চটো চেঞ্জ কৰাৰ কাৰণে সেইখিনি ৱেটলেণ্ড হিচাপে থাকি গ'ল। তাতে বহুত চৰাই আহে, মাইগ্ৰেটৰী বাৰ্ডো আহে বহুত। এতিয়া সেই মাইগ্ৰেটৰী বাৰ্ডৰ এতিয়া যোনটো পাৰ্চেণ্টেজ সেইটো ভালেখিনি কমি গৈছে, যোনটো 70%লৈকে 70% কমি গৈছে। সেইটো ডাঙৰ কথা এটা। চেংচুৰী এক্সপিৰিয়েঞ্চেছ মইষ্ট ট্ৰপিকেল ক্লাইমেট with and receives about 200 millimeters, 2000 millimeters, 200 centimeters of rainfall every year. So Bordoibam Bilmuk Bird Sanctuary ওপৰত এটা এইটো নিউজ যোনটোত আমি আমাক জৰাই তুলিব লাগে যে মানে 70% কমি গৈছে। তো আকৌ মনত পেলাব খুজিছোঁ যে ইণ্টাৰভিউ গাইডেন্স প্ৰগ্ৰাম আমাৰ চলি আছে। All of you are welcome to avail this opportunity to get guided by very renowned persons like Robin Kulta sir আছে অলৰেডি আমাৰ, তেওঁ গাইড কৰি আছে, লেখাৰু sir আছে। So
we have you will get মানে one-to-one the feedback of how to improve and how to carry forward yourself in the interview board. Fine. Brahmastra batch চলি আছে আমাৰ foundation batch হয় এটা. So prelims come mains up to interview level. Personalized guidance or personalized guidance দিয়া যায় এইটো. So you can also avail this join this batch. Fine. So thank you all for today. আজিৰ কাৰণে এইখিনিয়ে. See you in the next video with other current affairs news. Thank you all.